Бэриниилээх үлэһит баар буолан киинэ историята Саха сиригэр тыыннаах Екатерина Никитична 48 сыл устата бу пленкалары кытта бодьуустаһар. Итиэннэ бу баайыгар хайа да аныгы үйэ сыыппарата тэҥнэспэт диир. Биһи пленкаларбыт буоллаҕына, вечныйдар кинилэр буоллаҕына, үчүгэйдик хараллан, үчүгэйдик көрүллэн турар буоллахтарына, хас да үйэни барыахтарын сөп. 31 048 киинэ видеодокумуон бу барыта Госкинохранилище фондатыгар харалла сытар. Материаллар элбээн иһэллэр, ол иһин буолаана дьиэбит кыраас курдук диэххэ Оны сөп сөптөөх температуранан иһин биһи үчүгэй хранигын баппыт, ону тутуһа сатыыбыт төһө кыалларынан. Дьиэ-уот боппуруоһа условия тупсуута хаһыс да сылын көтөҕүллэр, ол эрэн наадалаах, туһааннаах диэн былааҥҥа киирэр. Билиҥҥи кэмҥэ, конечно, диэбит, онно туохпут аппаратура типпиттээбэт. Ону улаханнык туруорсабыт. Ону, конечно, министерствобит, правительствобыт, конечно, үлэ ыытар. Оттон күүтэбит эрэ буолла дии. Бастакы киинэ кадра манна 24 сылынан сурулла сылдьар. Аудиовизуальнай нэһилиэстибэ диэн аатыран кэнэҕэски ыччакка ананар туохха да тэҥнэммэт сүдү баай. Киинэ историятын биир сүрүн экспоната бу 60 сылларга үөдүйбүт, киэҥник тарҕаммыт Украина диэн проектор буолар. Бу проектор бүгүҥҥү күҥҥэ диэри бэрт үчүгэйдик үлэлии турара элбэҕи этэр. Бу проектор төһөлөөх ыстааданы, ферманы кэрийбитин бэйэтэ эрэ билэн эрдэҕэ. Билигин кини анал статуһа суох киинэ сайдыытыгар бэйэлэрин эрэ баҕаларынан үлэлиир музейга хараллан турар. Видеокамераларынан, фотоаппараттарынан эмиэ баай. Бу фонда хаҥыырыгар бэйэтэ дьиэлээх оҕоттоох музей буоллаҕына өссө үчүгэйдик көстүө этэ. Госкинохранилище быйыл 20 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Онон тэрээһин киинэ сылын кытта сөп түбэһиитэ баҕар биир сиргэ тэпсэҥниир кыһалҕаны оннуттан хамсатарыгар кыах биэриэ. Руслана Максимова, Денис Попов, Вести.